sekalian. Petik gitar di tepi taman, alunan yang merdu menjadi hiburan. Dari satu dekad ke satu zaman, mari bersama mengimbau kenangan. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada hadirin sekalian kerana sudi meluangkan masa bersama-sama kami pada malam yang indah ini dalam program Time Tunnel 2026. Betul bukan guys? Boleh tukar. Kasih. Inilah saya nak. Okey. Jadi malam ni dah agak istimewa sebab kita bukan sekadar nak mendengar lagu, tetapi untuk menghayati sejarah, budaya dan kenangan yang terakam dalam setiap bait lirik dan alunan muzik dengan merentas era zaman yang berbeza. Tapi sebelum itu, kami ingin memohon kerjasama dari anda semua untuk memastikan telefon bimbit anda berada dalam keadaan mood senyap bagi mengelakkan sebarang gangguan semasa persembahan berlangsung dan berhati-hati ketika semasa menaiki dan menuruni tangga, serta sekiranya anda ingin pergi ke tandas, sila maklumkan kepada AJK yang bertugas. Selain itu, kami juga menggalakkan anda untuk berkongsi pengalaman dalam menyaksikan persembahan pada malam ini di media sosial. Jangan lupa membuat naik ke Instagram story anda dan jangan lupa untuk tag kami di abstrakofficial_uitmkp dan abstraksenimuzik.kp. Jadi, ready dah belum? Tanpa melengahkan masa lagi, marilah kita memulakan perjalanan muzik kita pada malam ini dengan era zaman yang pertama. Okey, baiklah. Bersama saya lagi, saya Zali. Okey. Kita mulakan perjalanan time-time kita di era 1940-an. Pada zaman ini, dunia sedang melalui zaman perang dan perubahan besar dan muzik menjadi penghibur serta penguat semangat masyarakat ketika itu. Jadi untuk membuka tirai persembahan malam ini, kami bawakan dua lagu daripada era ini. Dan saya mempersembahkan lagu Kain Songket dan We Will Be Again. Pemuda-pemudi kalau berkain songket, alangkah indah berseri bertambah cantik. Alangkah indah berseri bertambah cantik. Kainlah songket tenun Melayu, mula asalnya dari Terengganu. Oh abang yang manis, oh nona yang lawa, pakai kain songket pakaian budaya. Oh abang yang manis, oh nona yang lawa, pakai kain songket pakaian budaya. Kain songket pakaian anak Melayu, tapi sayang tak boleh pakai selalu. Tapi sayang tak boleh pakai selalu, kerana cemu mata memandang tidak seperti batik basahan. Berbagailah macam boleh digayakan setiaplah hari jikalau berjalan. Berbagailah macam boleh digayakan setiaplah hari jikalau berjalan. Apakah masa hari raya, miskin kaya kecil besar tua muda, miskin kaya kecil besar tua muda. Apalagi yang lelaki tua, dia berjalan dengan kaki tiga, tersenyum pula sambil ketawa. Sayang sedikit giginya dua, tersenyum pula sambil ketawa. Sayang sedikit giginya dua. Pemuda-pemudi kalau berkain songket, alangkah indah berseri bertambah cantik. Alangkah indah berseri bertambah cantik. Kainlah songket tenun Melayu, mula asalnya dari Terengganu. Oh abang yang manis, oh nona yang lawa, pakai kain songket pakaian budaya. Oh abang yang manis,
abang yang manis, oh nona yang lawa, pakai kain songket, pakaian budaya. We'll meet again. Don't know where, don't know when, but I know we'll meet again some sunny day. We'll follow through, just like you always do, till the blue skies drive the dark clouds far away. So will you please say hello to the folks that I know? Tell them I won't be long. You'll be happy to know that as you saw me go, I was singing this song. We'll meet again. Don't know where, don't know when, but I know we'll meet again some sunny day. We'll meet again. Don't know where, don't know when, but I know we'll meet again some sunny day. Oh, keep smiling through, just like you always do, till the blue skies chase the dark clouds far away. So will you please say hello to the folks that I know? Tell them I won't be long. You'll be happy to know that as you saw me go, I was singing this song. We'll meet again. Don't know when, don't know when, but I know we'll meet again some sunny day. Ya, itu dia. Berikan tepukan lagi sekali. Macam mana? Rasa seronok tak? Feeling tak vibe-vibe lama? Ada. Tadi kan saya ada tengok lagu, bacalah lirik Kain Songket tu kan. Dia ada kata, oh abang yang manis, oh nona yang lawa. Saya rasa lagu tu tujukan untuk korang semua lah. Sama-sama. Okey, jadi sekarang kita akan pergi ke era 1950-an. Era ini merupakan kegemilangan seni Melayu sekitar tahun 1950-an. Dekat ini menyaksikan kemunculan legenda-legenda seni tanah air yang sehingga kini masih dikenal. Era ini terkenal dengan keunikan muzik asli, keroncong dan lagu-lagu yang syarat dengan nilai budaya serta kesopanan masyarakat Melayu. Jadi marilah kita menyibau semula zaman kegemilangan tersebut melalui lagu-lagu yang pernah menjadi siulan ramai. Tanpa melengahkan masa, saya mempersembahkan lagu Getaran Jiwa dan Put Your Head on My Shoulder. Nak minta nyanyi sama-sama ya? Semua? You nyanyi lah, you kena nyanyi. Nyanyi tau. Getaran jiwa melanda hatiku, tersusun
Put your hand on my shoulders. Ya, itu dia. Dua persembahan yang sangat-sangat memukau. Betul ke tidak? Saya nak tanyalah, korang nyanyi sekali tak? Ke terlalu menjiwai sampai tak boleh menyanyi sekali? Menjiwai sangat? Betul lah. Hebat kan performance kita? Tadi kita dah dengar lagu apa? Getaran Jiwa. Betul? Yang satu apa? Put your head on my shoulder. Betul? Suka tak suka? Tahu tak dua lagu tu? Tahu. Okey. Saya tahu tak nak pergi tahun yang seterusnya? Okey. Sekarang kita akan beralih ke era 1960-an, iaitu satu zaman yang sering dikaitkan dengan suasana romantik, elegan dan penuh kelembutan. Lagu-lagu pada zaman ini menampilkan melodi yang ringkas namun cukup menyentuh hati. Ia menjadi teman kepada jutaan pendengar di seluruh dunia dan terus kekal relevan sehingga hari ini. Jadi sama-sama kita nikmati karya-karya Mala segar daripada era yang penuh pesona ini. Jadi saya mempersembahkan lagu Ikan Kekek dan Can't Take My Eyes Off You. Ikan kekek mailoi, ikan gelama mailai, hujan emas di negeri orang, hujan batu negeri sendiri. Kalau pula kita mencela, jaga diri biar sempurna. Janganlah ikut orang yang gila, kelak kita jadi merana. Ikan kekek mailoi, ikan gelama mailai, biar lambat asal selamat, tidak lari gunung dihambat. Kalau usul menunjuk asal, tahu asal itu budiman. Kalaulah suka campur pasal, itulah tanda kurang beriman. Ikan kekek mailoi, ikan gelama mailai, kurang kapur gambir yang lebih, tiada siri lagi dan tiup. Ikan kekek, oh ikan kekek, ikan kekek,
be true. Can't take my eyes over you. I love you, baby, and if it's right or right, I need you, baby. So on the lonely nights, I love you, baby. Trust in me when I say, Oh, pretty baby, don't bring me down, I pray. Oh, pretty baby, now that I found you, stay. Oh, pretty baby, trust in me when I say, oh, pretty baby, on the lonely night, I need you, baby. So on the lonely nights, let me love you, baby. Let me love you. Ya, itu dia. Seronok tak? Okey, tepuk lagi sekali. Start je lagu terus macam wow. Suka. Saya nampak ada sudah menari kat belakang tu. Bukan? Okey, sekarang kita dah berada di pertengahan. Tak ada belum pertengahan, baru awal lagi. Okey, sekarang kita akan melangkah mula ke era 1970-an. Dekad ini menyaksikan perubahan besar dalam dunia muzik apabila irama pop dan disco mula menguasai carta lagu antarabangsa. Muzik bukan lagi sekadar hiburan, malah menjadi simbol kebebasan, ekspresi diri dan semangat anak muda. Jadi sekarang korang kena ready untuk bergoyang-yang-yangkan badan anda. Sebab apa? Lagu selepas ini rancak. Semua orang tahu. Jadi saya nak semua bernyanyi boleh? Okey, tanpa melengahkan masa lagi, saya mempersembahkan lagu Seloka Hari Raya dan Dancing Queen. Raya ke Hani? Apa masalahnya? Kita raya lah malam ni. Semua boleh? Indahnya sungguh di hari raya, ramainya orang bersukaria. Indahnya sungguh di hari raya, ramainya orang bersukaria. Adikku manis, cantik bergaya, bolehkah abang ikut bersama? Adikku manis, cantik bergaya, bolehkah abang ikut bersama? Boleh. Ewa. Usaha abang membuat waktu, mari menuju ke rumah bunda. Mari. Usaha abang membuat waktu, mari menuju ke rumah bunda. Sanak saudara sedang menunggu di hari mulia bertemu mesra. Sanak saudara sedang menunggu di hari mulia bertemu mesra. Ya. Ewa. Kamu itu abang mengerti, ku sanjung budi puteri ibunda. Katamu itu abang mengerti, ku sanjung budi puteri ibunda. Pada yang tua kita hormati, barulah hidup saling bahagia. Pada yang tua kita hormati, barulah hidup saling bahagia. Ya. Miskin dan kaya sama sahaja. Betul. Ulurkan tangan berjabat mesra. Miskin dan kaya sama sahaja. Betul. Ulurkan tangan berjabat mesra. Saling bermaaf kita bersama, lupakan saja sengketa lama. Saling bermaaf kita
kita bersama, lupakan saja sengketa lama. Friday night and the nights are long, looking out for a place to go. With the rock music getting in the swing, you come to look for a king. Anybody could be that guy. The night is young and the music's high. When we play rock music, everything is fine. You come to look for that, and when you get the chance, you are the dancing queen, young and sweet, only 17. Dancing queen, feel that beat on the tambourine. You can dance, you can jive, having the time of your life. Oh, see that girl, watch that scene, digging the dancing queen. You're a teaser, you turn it on, leave it burning and then you're gone. When we go to rock music, baby in the sweet, you concentrate for a dance. And when you get the chance, let's go, come on! You are the dancing queen, young and sweet, only 17. Dancing queen, feel that beat on the tambourine. You can dance, you can jive, having the time of your life. Oh, see that girl, watch that scene, digging the dancing queen. Digging the dancing queen. Digging the dancing queen. Ya, itu dia. Seronok tak? Seronok. Tadi lagu raya semua. Lagu raya. Saya tengah raya. Dan si Queen pun, oh okey, ada yang tahu. Tahu tak dulu lagu? Tahu. Sekarang rasa-rasa kita dah sampai tahun ke berapa? 80. Berapa? 80. Okey, betul. Sekarang kita akan melangkah ke tahun 1980. Di Malaysia, era ini memperlihatkan kebangkitan ikon seni seperti Allahyarham Sudirman yang berjaya menyatukan rakyat melalui lagu-lagu patriotik dan kemasyarakatan. Di peringkat antarabangsa pula, muzik pop berkembang pesat dengan identiti yang lebih berani dan bertenaga. Jadi, marilah kita teruskan perjalanan nostalgia kita dengan dua karya ikonik daripada dekad ini. Jadi, saya mempersembahkan lagu tanggal 31 dan Girl Just Wanna Have Fun. Semua nyanyi sama-sama, okey?
Semua semangat lagi ke tak? Dah jadi lagu patriotik kan, mesti semangat. Lepas tu girls just don't want, girls just wanna have fun. Tapi sekarang ramai jadi we just wanna have apa is very fun? Okay, betul. Sekarang kita akan pergi ke era 1990-an. Era 1990-an merupakan zaman kegemilangan industri muzik Malaysia. Banyak bakat besar lahir pada dekad ini dan menghasilkan karya yang masih menjadi kegemaran ramai sehingga kini. Antara nama yang tidak asing lagi ialah Datuk Sri Siti Nurhaliza yang telah mengangkat martabat industri muzik tempatan ke peringkat yang lebih tinggi. Rasa-rasa kita jumpa ke Datuk Siti malam ni? Mungkin ada Datuk Siti tiba-tiba keluar daripada pintu. Jadi tanpa melengahkan masa lagi, saya mempersembahkan lagu Jerat Percintaan dan Wannabe. Dalam pertemuan ini kita terperangkap sudah.
get with my friends. Break it lasts forever. Friendship never ends. If you wanna be my lover, you have got to give. Taking is too easy, but that's the way it is. What you think about that? Now you know how I feel. Say you can handle my love, are you for real? I won't be hasty, I'll give you a try. If you really bug me, then I'll say goodbye. So I'll tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I wanna really, really, really wanna take a dig. If you wanna be my lover, you gotta get with my friends. Make it last forever. Friendship never ends. If you wanna be my lover, you have got to give. Taking is too easy, but that's the way it is. If you wanna be my lover. Sangat betul. Berikan lagi sekali lagi tepuk tangan. Saya pun semangat sampai tersasul saya. Rancak tak? Istimewa kan malam ni kalau jumpa Datuk Siti. Jumpa sama Spice Girls. Spice Girls seorang pula tu. Dapat tak? Okey, sekarang kita akan pergi ke tahun yang seterusnya, iaitu tahun 2000. Yes, tahun 2000. Okey. Dekad ini menyaksikan muzik menjadi semakin global. Pengaruh internet, televisyen dan budaya pop menjadikan lagu-lagu muda menembusi sepadan negara. Kumpulan-kumpulan pop dan penyanyi solo mula mencipta fenomena tersendiri dan meninggalkan impak besar kepada generasi muda. Jadi, sama-sama kita menghayati satu-satunya lagu yang pernah menjadi kegilaan ramai. Lagu ni saya tahu, semua orang tahu. Jadi, saya nak semua nyanyi sekali boleh? Okay, jadi saya mempersembahkan lagu Love Story. Nyanyi lagi semua. Nyanyi sayang semua. We were both young when I first saw you. I closed my eyes and the flashback stars are standing there on the balcony, summer air. See the lights, see the fire in the ball grounds. See you make your way through the crowd and say hello. Little did I know that you were Romeo, you were throwing pebbles, and my daddy said stay away from Juliet. And I was crying on the staircase, begging you please don't go. And I said, Romeo, take me somewhere we can be alone. I'll keep waiting. All that's left to do is run. You be the princess, I'll be the princess. It's a love story, baby, just say yes. I sneak to the garden to see you. Make it quiet, 'cause we're dead if the news don't close your eyes. Skip this down for a little while. Oh, 'cause you were Romeo on the scarlet letter, and my daddy said stay away from Juliet. But you were everything to me. I was begging you, please don't go. And I said, Romeo,
to your back, go pick out a white dress. It's a love story, baby, just say yes. Oh, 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 oh. We were both young when I first saw you. Gracias, Taylor Swift! Taylor Swift negara ada. Kita pun ada. Taylor Swift kat Pilah pula tu. Sana tak? Sana tak? Macam mana daripada 1940 sampai tahun 2000? Apa perasaan korang? Alamak, tiba-tiba semua diam. Terpaku ke? Mesti dah seronok kan? Tapi kita dah nak sampai ke penghujungnya. Tapi jangan sedih-sedih sebab lagu last ni best. Jadi korang kena bagi semangat juga boleh? Okay, kita teruskan ke era yang terakhir iaitu tahun 2010. Dekad ini memperlibatkan kemusyunan ramai artis yang berjaya membawa identiti muzik mereka ke pesada antarabangsa. Lagu-lagu pada era ini sering membawa mesej motivasi, keyakinan diri dan semangat untuk mengejar impian. Jadi marilah kita nikmati bersama-sama persembahan terakhir pada hari ini dengan lagu Untuk Rekede Bintang dan Firework. Semua mesti tahu lagu ni kan? Jom nyanyi sama-sama. Dia dah lalas ni. Jika engkau minta intan bermata, tak mungkin ku mampu. Hati sayangkan ku gapai bintang dari langit untukmu. Jika engkau minta satu dunia, akan aku coba. Ku hanya mampu jadi milikmu, pastikan kau bahagia. Hati ini bukan milikku lagi.
blood from caving in. Do you ever feel already very deep? 6 feet under screams and no one seems to hear a thing. Do you know that there's still a chance for you? Cause there's spark in you. You just gotta Tonight, Let's go. light and let it shine. Just on the night, like the 4th of July. 'Cause baby, you're a firework. Come and tell what your word. Make them go ah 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 as you shoot across the sky. Baby, you're a firework. Come on, let your colors burst. Make them go ah ah ah. You're gonna leave them all in face. You're original, cannot be replaced. If you only knew what the future holds after a hurricane comes a rainbow. Maybe the reason why all the doors are closed, so you could open one that leads you to the perfect road. Like a lightning bolt, your heart will go, and then it's time you know. You just gotta tonight. Let's go! And let it shine. Just on the night, like the 4th of July. Baby, you're a firework. Come on, let your blood, your word. Make them go ah ah ah. You're gonna leave them all in ah ah. Baby, you're a firework. Come and let your colors burst. Make them go ah ah ah. You're gonna leave them all in ah ah. Boom boom boom, even brighter than the moon moon moon. It's always been inside of you you. And now it's time to let it go. 'Cause baby, you're a firework. Come and show 'em what you're worth. Make them go ah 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 as you shoot across the sky. Ah ah. One last time, baby, you're a firework. Come on, let your colors burst. Make them go ah ah ah. You're gonna leave them all in ah ah ah. Boom boom boom, even brighter than the moon moon moon. Boom boom boom, even brighter than the moon moon moon. Thank you. Itu dia. Wah, semangat. Semua. Saya pun settle juga. Korang settle tak? Best tak? Bagus sekali tadi? Ya, saya tahu best. Malu-malu ni. Okay, jadi kita dah habis dah. Sedih tak? Tak apa, jangan sedih-sedih. Minggu depan datang lagi. Okay, sekarang kita akan teruskan ke sesi ketengkol. Okay, nanti Dr. Ong Saya mulakan pegang dengan tau. barisan Kejap lagi, performance pastikan you tau. Kejap lagi. Yang sedang menghiburkan kejap lagi. hati anda Bukan, I semua tak jadi. pada malam ini. Dimulakan dengan saudara Muhammad Al-Hafizi, saudara Orlando Highway Motor, saudari Farah Syuhada, saudari Siti Lufia dan saudari Nurhani Nazira. Nanti Okay, Aziz pun akan seterusnya bangun. para Nanti ezik you yang tolong telah cakap banyak tolong punya video membantu dalam menjayakan program ini. sambung je lah. Dimulakan dengan biro makanan saudari kejap lagi, Nurjana kejap lagi. Nokia, biro pendaftaran Ainul Farsi dan Asra dan saudari Nur Natasha Alia, bersama dengan Taria saudari Nur Alia Nabila, biro multimedia dan publicity saudari Hazika Yasmin, biro penata bunyi saudari Nur Eli Hazira, biro penata cahaya saudari Muhammad Yazid, stage manager saudari Alisa Diana dan Nur Marisa,
Seterusnya MP bagi program ini, bendahari dipersilakan Saudari Siti Lufia, Okay, bagus. Setiausaha pula Saudari Aini Najwa dan merupakan timbalan pengarah program juga. Dan akhir sekali pengarah program maafkan saya, dan pengarah program bagi program Tanda 2026 ini iaitu Saudari Siti Lufia. Tidak lupakan juga dengan penasihat kelab kita iaitu Miss Zilfa binti Zainal Abidin dan Miss Anisha Bazan. Dan saya MC anda pada hari ini Alisha Sorfina. Okay, thank you. Terima kasih semua. Betul kau nak gambar kan? Sudah saya silakan. Kalau ada buka dengan pantun, mesti dah kena tutup dengan pantun, betul? Lagu bergema dari kejauhan Thank you, Dato'. membawa kita Okay,